Job 37 Pa esaki tambe mi kurason ta tembla i ta bula for di su lugá. Skucha atentamente na su bos ku ta zona manera strena i e zonido duru ku ta sali for di su boka. Bou di henter shelu e ta lag'é lòs i su lamper te na e finnan di tera. Despues di esaki un bos ta ronka. E ta strena ku su bos maestuoso i e no ta wanta e lampernan ora su bos ta zona. Dios ta strena maraviyosamente ku su bos. E ta hasi kosnan grandi ku nos no por komprondé. Pasobra na sneu e ta bisa, Kai riba tera, i na deluvio i awaseru, Sea fuerte. E ta seya man di tur hende, pa tur hende konosé su obra. Anto e bestia ta bai den su lugá di skonde i ta keda den su kueba. For di sùit ta bin tempestat i for di nort frialdat. Dor di e rosea di Dios ijs ta wòrdu traha i superfisio di e awanan ta vris. Tambe e ta karga e nubia diki ku humedat. E nubia di su lamper e ta plama tur rònt, i esaki ta kambia di direkshon i ta bira rònt bou di su guiansa, pa nan por hasi tur loke e ordená nan riba superfisio di e mundu habitá, sea pa korekshon òf pa su mundu òf pa motibu di su miserikòrdia e ta hasié sosodé. Tende esaki, o Yòb, para ketu i konsiderá e maravianan di Dios. Bo sa kon Dios ta stablesé nan i ta hasi e lamper di su nubia bria? Bo sa tokante di e lagnan di e nubianan diki, e maravianan di esun ku ta perfekto den konosementu? Abo, kende su bistinan ta bira kayente ora tera ta ketu pa motibu di bientu di sùit? Huntu kuné, bo por ekspandé e shelunan firme manera un spil di metal bashá? Siña nos kiko nos mester bis'é. Nos no por regla nos kaso pa motibu di skuridat. Ta nesesario pa bis'é ku ami ke papia? Un hende lo pidi pa e wòrdu gulí? I awor, hende no ta mira e lus ku ta bria den e shelunan, ma bientu a pasa i a klaria nan. For di nort ta sali splendor di oro. Tur rònt di Dios tin mahestat temibel. E Todopoderoso, nos no por hañ'é. E ta ekselente den poder, i e lo no violá huisio ni hustisia abundante. P'esei hende tin temor di dje. E no ta hasi kaso di ningun hende ku ta sabí den nan kurason.